Parlamentario Alan Howell a mira un cambio di ambos banda na mesun momento rond di su persona, unda cu Minister Otmar Oduber lo bay, esun cu a dun'e oportunidad pa sigui crece den politica, pero tambe na e mes momento su mentor den Parlamento a bay pa sigui cu e retonan di nos pais. Señora Dòkter Andes Marisol Lopez tabata un gran sosten pa mi na momento cu mi a drenta Parlamento. Hoben hoben, fresco fresco y cu tur su experticio el a sa di guia mi durante e 2 añanan aki den Parlamento cu awe mi por ta un parlamentario mucho mas experiencia. Y tambe na e mesun momento aki mi kier a desea Dòkter Andes Marisol Lopez Tromp exito den su siguiente funcion cu ta Minister di Infrastructura y Medio Ambiente, cu por cierto nos tur sa caba cu el a eherce trabou aki den pasado. Dus nos no tin niun duda cu tin e capacidad y e willingness pa por haci un tremendo trabou den lugar di Minister Otmar Oduber.